Waki d asefru nniḍen i d-yewwi Dda Lmulud, tanagit ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ asmi s-temmut tmeṭṭut-is. Atan ɣur-k i umeslay, Dda Lmulud. Asmi temmut tmeṭṭut-is, yenna-yas ad d-awiɣ asefru. Yenna-yas tajemliwt i igan leḥsan, lqedd ufesyan, tin neṭleɣ di tsenṭit. D Ṛebbi i d-isteqsan, mačči d inuksan, iɛezza-yi di tḥeḍrit. Ssegraɣ Faṭima Umeẓyan, ṭṭefla tqasaɛ ɣef zzit, ad ttreɣ At Buɛemṛan, Welḥaǧ n At Rgan, ad as-fken tajennit. Tanemmirt-ik s tussda. Iɛawed ixdeɛ-it yiwen s lbunya di Paris. Si Taqqa n At Yeḥya. Ḥmed Lemseyyeḥ yenna-yas, acu k-yuɣen a Ḥmed, yenna-yas, iwata leḥzen n wucqa. Ferrac n At Sedqa, wigad yellan d igranan. Yiwen n wuday si Taqqa, iǧǧa deg-i lḥerqa, icaḥ di Ḥmed ur yekban. Lukan mačči d aɛekkaz d-ihegga, nekk ur xuṣṣeɣ ara sweɣ lqahwa mebla afenǧal. Ak-yaɛfu Rebbi, tanemmirt-ik s tussda, s teɣzi n tudert-ik a Dda Lmulud.